Assalamualaikum, Abiya. Kiban cara tateupeue ciri-ciri Lailatul Qadar dan keistimewaannya? Pat taturi nyoe malam nyoe Lailatul Qadar? Kiban kupeugah, droe ku pih tan kuturi. Minta turi mangat that tapreh ju. Ha, tai karak-karak hi dah, ju seumeujid kah? Rahasia nyan dari Allah Taala, tetapi lé para ulama ka lheueh neubi gambaran menurut perasaan kejadian nyang ka lheueh geuteumé keudroe geuh. Jadi, na nyang, kiban kupeugah. Bah nyoe peugah-peugah bagoe. Ha, teuma ka tatanyong, nyan ka tatanyong ka keuh lôn peugah. Tapi meunyo hana sama, nyoe bèk na peugah lôn hubungan droeneuh. Yang jelas di saat Lailatul Qadar itu mau terjadi, nyoe malam nyoe maksud Lailatul Qadar. Yang neutuléh dalam kitab, pada ini malam yang akan Allah Taala berikan, takdirkan menjadi Lailatul Qadar, ini malam sunyinya lebih senyap daripada malam biasa. Artinya keheningan nyan terjadi. Dalam keramaian terasa sunyi. Sunyi dalam keramaian. Tanyoe ramé-ramé lagèe meunoe, tetapi ada yang lain. Hana seuuem that jih malam nyan. Tidak terlalu dingin, tidak terlalu panas. Bahkan di saat mau dekat, nyan ada ketenangan yang luar biasa. Meunyoe ka trok bak watèe, nyan leupie nyang tangieng bak kudub. Leupie nyang bersangatan, trok bak tingkat menggigil. Kenapa? Meunyoe neutuléh dalam kitab, Jibril hadir, memberi salam, meniupkan pada tengkuk. Nyoe tangieng geupot. Neupot ngon sayeuep ataupun geupeugah geupru. Leupie nyang biet-biet nyan, taneuk peugah angén, hana angén. Nyoe lagèe suasana lagèe nyang tenang. Tapi tiba-tiba leupie, leupie dari bak kok. Leupie that, beutôi-beutôi leupie. Dan bak malam nyan, lam buleuen Ramadhan dan malam ganji, nyan itu alamat nyang kuat. Man putra tapeulaku watèe keujadian nyan, nyang ka jeuet geupeugah geutanyoe bèk gadoh-gadoh seumayang. Geuyue jaga ie uduk sabe, sabab gohlom teuntèe tareumpok plueng bak kulah. Nyan ka trok berarti. Lam teungeut teuh geupeugoe, meunyoe memang raseuki geutanyoe. Jaga keudroe. Leupie han imat seuuem jalimbot. Han hangat ngon talimbot. Putra tapeugöt, langsong beuet jaroe meudoa. Diem doa jih lé. Putra doa tabaca, doa karena jih singkat that, watèe paneuk that, neuyue meudoa lagèe doa nyang neupeurunoe lé Rasulullah keu Siti Aisyah. Allahumma inni nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Nyan sagai doa sikrek. Dan geutanyong lé Aisyah, "Lamakah masanya itu, ya Rasul?" Tidak. Sangat sedikit. Saat yang hanya sedikit. Berdoalah kepada Allah. Meunyoe siat sagai Rasulullah putra kukheun. Tabaca doa paneuk, nyan keuh ét na paneuk. Hai nyang paneuk mantap, nyang keuh nyang paneuk nyan nyang teuh. Neupeugah lé Rasulullah, neubaca lé droeneuh, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Ataupun baca, "Allahumma innaka afuwun karimun halim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim." Nyan dua boh doa nyan kan sabe geuyue baca, na geubaca lheueh lam tarawih keuh. Teuka trok bak rakaat keunam ka nyan doa geubaca. Siapa tahu, pakon doa-doa that geubaca. Siapa tahu ini malam Lailatul Qadar. Cuman saahnya belum tiba. Paling kureueng tanyoe ka lheueh tameudoa bunoe. Hana trok bak watèe droe. Mana ureueng geupeugah teuka trok Lailatul Qadar nyan, meunyoe saah Lailatul Qadar, bak kayèe rubah ju keudroe. Na ureueng meugah jameun teungoh geutoh èk, geulah ija krong bak, geupike bak u rubah, geucok ija krong geupeuduek ateueh uneuen, lheueh geutoh èk dudoe ka gadôh ija krong. Nyan hana angguang. Ha, geupeugah teudong ié hana ijak saho, jamok teungoh ipo rhot i. Itu berlebihan. Ha, hai nyang hana geupeugah hana cit. Ha, geupeugah sujud bak kayèe, watèe malam Lailatul Qadar bak kayèe sujud. Ék na sujud jab bak tanoh. Ha, kiban hi jab bak tanoh, geupeugah teucerita lé, kita geupeuyakin ureueng lé, peue lé cerita keu pura-pura. Geupeugah na ureueng teungoh geutuho ék, geupike gobnyan bak u rubah. Geucok jakrong geupeuduek ateueh ôn ue. Lheueh geutuho ék, ban geubeudôh, ka ibeudôh jakrong. Ka abéh Lailatul Qadar, ibeudôh bak u, idang mat thot. Nyan hana. Tapi nyang geupeugah meudeh. Ha, jadi tabaca doa tanyoe, nyoe doa nyoe. Pakon nyan doa nyang geubaca, itu yang terpenting. Nah, keujeuet tanyoe tameudoa, doa nyan bèk takeubah. Allahumma inni nas'aluka ridhaka. Nyang peureulèe talakèe bak Allah, ya Allah, neuridha keu lôn. Meunyoe Allah ka geuridha, laén nunggu ka mudah. Makna ridha nyan jeuet bacut-bacut saho. Ridha meuridha. Amal geutanyoe sedikit, tapi Allah Taala seunang geuh. Aman. Allahumma inni nas'aluka ridhaka wal jannata. Ya Allah, neubri syeuruga keu lôn. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Bèk neujok neuraka keu lôn, ya Allah. Lôn meulindong daripada neuraka Droen. Lôn lakèe syeuruga bak Droen. Bèk neutakdi lôn jeuet keu asoe neuraka. Neubri ridha lôn keu Droen. Neubri ridha Droen, ya Allah, keu lôn, karena lôn nyoe sangat membutuhkan kepada ridha-Mu. Allahumma innaka afuwwun karim. Ya Allah, Droen adalah Tuhan yang Maha Pemaaf, lagi Maha Mulia. Allahumma innaka afuwwun karimun halim. Lagi Droen, ya Allah, Maha Halim. Putra Halim nyan sangat kasih dengan segala hambanya. Ha. Afwa fa'fu anna ya karim. Ya Allah, neupeumaáh lôn, karena Droen Maha Peumaáh. Allahumma innaka afuwwun karimun halim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Engkau mencintai dan aku sangat mencintai. Aku sangat mengharapkan, ya Allah, berikan kemaafan itu kepadaku, wahai Allah yang Maha Mulia. Ék nan talakèe nyan ka bèrèh. Lailatul Qadar berlaku dari Maghrib, saáh geutreun malaikat dari Maghrib sampai suboh. Nyang malaikat, "Tanazzalul malaikatu war ruh," dalam Quran. Malaikat neutreun. Ho neujak, ho nyang geuyue jak lé Allah. Neuyue peuriksa lé Allah Taala rumoh-rumoh nyang teuhah. Geuyue jak ngieng lé Allah Taala hamba-hamba nyang sedang beribadah. Neuyue deungoe lé Allah Taala, neuyue catat mandum hamba-hamba yang meminta keampunan, berkeluh kesah hanya kepada Allah, geuyue tuléh mandum lé Allah. Dudoe neujok saáh Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu akan didapati bagi orang-orang yang bunoe tapeugah. Soe nyang rumpok Lailatul Qadar? Hanya orang yang mempergunakan fasilitas yang geujok lé Allah untuk membela agama Allah. Kamu pasti dapat. Berdasarkan dengan sebab musabab geupeutreun ayat Al-Qadar. Ya, semoga ék ta usaha tanyoe. Tameudoa beugeubri lé Allah. Man putra keistimewaan Lailatul Qadar, hai putra istimewa nyang tapeubuet malam nyan sama lagèe tapeubuet, putra khairun min alfi syahrin. Ibadat malam nyan siat leubeh lagak daripada 1000 buleuen taibadat. Hana umu tanyoe 83 thon, tapi sama ngon ka lheueh tajak haji sabe-sabe tiep thon. Sama lagèe tabeuet Quran 24 jeuem seulama 83 thon. Mantong leubeh göt saáh Lailatul Qadar dibandingkan dengan ibadat 1000 bulan. Jihad fisabilillah yang dilakukan lé Syama'un Al-Ghazali. Makanya berlombalah. Beuleu kegiatan kebaikan, bèk tapeulingke-lingke. Ilôn lôn peugah bak droen biet-biet. Biet-biet kupeugah kan untuk ka kok peuyakin-peuyakin droen. Nyang jeuet neupeubuet bèk neutunda. Mulai uroe nyoe hingga sepanjang Ramadan yang ada. Geubri lé Allah. Nah, pasti geujok. Kiban han geujok. Allah Taala geubri tanyoe keu umat Nabi Muhammad. Teuma ka soe geujok? Nyang biet-biet nyoe umat Nabi Muhammad. Nyang bèk tapeu ureueng-ureueng droe teuh. Nah.